dungi hehe di bagasan hamuliaon. Songoni manang inata lumi berutabunanon paheheon nado tuhanguluan nama notong martangi yang mahita. Ale debata namar huaso jala para siroha. Di bagasat tangan mudo hanguluan ng hamatayan. Hosad diri do madjo dongan nami mulak tu adopamu di bagasan do niroha. Naing konon nami mapamatang na tutanoman. Alay di bagasan pakrimon nagok. Mupay mahami do haheheon na. Songon Kristus nong perjolo hehe. Siyan tong atongani akka namate. At tong sayasi maroham di ibana ali Tuhan. Dalajakon ali Tuhan Yesus Kristus. Sa diri nung nga bongot tugagas hahulumon ni hamatayan. Tartanam dala hehe diari patuluhon. Upang idohami parbadiay matanong. Asa lumi borutabunan na huslaton hami dison. Hehe rapon ho dala mangulu di bagasan hamuliamu rodi sa liling ni liling na. Awas tangannya. Iya, udah lah kendeng. Oh, lo asma. Tangan. Kurang lebih baik sih dah. Oke. Tahan. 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 Mana? Patur. Sian aik dohot siatun di porbadia. Halason mapaskan ni Tuhan ni. Rodi sa leleng ni leleng na. Ang giat mahinadenggan nang suan sa leleng di ngulu ni inata lumi berutab bunanon marbungaran may songon husus ni bungaon. Ale lumi berutab bunan nunga ditinggal hoko tanoon. Nung nga ditinggal hoko jabuni natorasmu. Mangulu maho ola nion di jabuni amata debata. Dile mati. Selamat jalan mama. Sono mono mana? Om mano siapa pum naruh di Jerman. Dah. Siapa sudah nopal. Sono mau daw marah, mada ho bakkan na dia.
Ai malungu dorohaku mandapotong debataku asa di lambung asa di lambung Jesus ki sondangi si toru